Ua cas ntiv tes txhav? Ua tsis nco qab, txhob thaij mas. Vaj Ntxoov, Vaj Ntxoov, peb Vaj Ntxoov Yaj na. Kuv tes niag raj no nto npaum no, muab ib lub no rau kuv coj mus tshuab los mas. Txawj ib yam no foom yog niag. Ib peb lub rau koj xav koj nyiam lub twg nqa mus no no. Ib leeg loj, kuv cov ntiv tes tsis ncav rau qhov kuv tus nqa ntawm ntov koj. Luaj nkaus niag ntoo lawm. Koj sim tshuab yog laus, tshuab kom laiv tshuab seb. Kuv mas kuv kawm me, kuv no tseem qhia tib lwm yog tias koj tshuab cov raj, raj hniav ncauj tib lwm ces koj laib no, kuv saum cov ntawd los na. Hlob lam laus xwb, lub no hlob kom kuv xyaum, lub no hlob kom kuv xyaum, kuv yeej tsis txawj ua li. Ua cas kuv tus ntiv tes txhav lawm ne, kuv tshuab tsis laib raj yawg. Koj tsis khaws tshuab kuv mas kuv niaj hnub tuaj thab tshuab thiab nyob nyob yus kho siab. Thaum Thaub Tooj Sua tseem nyob tom peb ne os, kuv kuj xyaum. Koj twb laus tsis pom thaub na, koj tsis pom thaub tshuab. Koj, hlob ho tshuab ib zaj raj rau peb sawv daws mloog sob. Tshuab zaj nco yus tus qub hluas nkauj thaum ub os. Thaub tshuab zoo caij yoog, txhob thab cov laus. Laus paj tsis txaus, paj tsis txaus, tshuab tsis tau heev, laus. Kuv cov paj tsis ncav lub ko lawm. Lub no twb yog tseem nrov, lub no nrov muag zog lub yog tsav ntxawg nqa yom. Yog tsav ntxawg nqa haj nrov tawv na lub ntawd. Tab ntawd no zoo no. Ob lub yog tsav ntxawg nqa lub loj lawm. Doog ob tug mas, doog peb tug mas. Tsis laib liam yawg. Cov ntiv tes ua cas li a? Ntiv tes txhav tiag ne, saib koj kwv ne. Peb cov tub no ces cov tsis muaj neeg txawj xyaw niag no los nws ua rau ua dig. Koj yuav doog koj cov ntiv tes dhia kom tau raws khoj mas.